Dyma'r myfyrdod ar gyfer oedfa Mawrth y 13. Dwi'n troi at lyfr Genesis, pennod 26, y 5 adnod ar 20. Ac efe, Isaac, adeiladodd yno allor, ac alwodd ar enw yr arglwydd, ac yno gosododd efe i babell, a gweision Isaac, a gloddiasant yno bydew. Oedd Abraham, tad Isaac, wedi arwen bywyd crwydrol. Bob tro darllen nhw'n ei hanes oedd ar symud i'r le. Nawr wedi marw Abraham dath Isaac yn ben y teulu, a gwelwn iddo fynte symud o fan a fan fel i dad, o fan i fan. Mae'n sôn amdano yn symud i fyw am ysbaid ar ffin gwlad y Gelynion. I nomad oedd Isaac, crwydryn neu crwydrwr fel i dad. Ond yn adnod y testun, mae wedi cyrraedd Beerseba, a gwelwn newid yn ei batrwm o fyw. Mae'n penderfynu aros yn Beerseba. Golygau hyn gryn newid i Isaac, ond mae'n sylweddoli hynny ar unwaith. Mae'n gosod sylfaeni'r bywyd newydd hwn yn Beerseba. Efe adeiladodd yno allor, ac yno gosododd ei babell, a chloddiasant yno bydew. Dwi am sylwi yn y myfyrdod yma ar hyn a wnaeth y dyn hwn, wrth iddo newid o fywyd ansefydlog a trefnu aros mewn un lle. Nath 3 pheth yn ôl yr adnod hon. A dwi'n edrych yn nid yn y trefn maen nhw'n ymddangos yn yr adnod, ond dechrau o ddiwedd yr adnod a gweithio'n ffordd yn ôl. Dechrau gyda'r olaf. Cloddiodd yno bydew. Nawr, perchen anifeiliaid oedd Isaac. A rhaid oedd cael bydew i fod yn gynhaliaeth i'w anifeiliaid, a thrwy hynny yn gynhaliaeth iddo fe a'i deulu. Nawr, mae'n bywyd ni heddi wedi newid yn fawr o'i gymharu a bywyd Isaac. Ac i weld arwyddocad yr hyn a wnaeth rhaid i ni gyfieithu ei weithred un termau ni heddiw. Trefnu cynhaliaeth wnaeth Isaac. Tebyg mae'r hyn fydde'n gyfystyr ganddo ni heddi fydde gwaith. Wnaeth Isaac yn siŵr y byddai cynhaliaeth iddo fe a'i deulu yn Beerseba. Nawr, pryn fod angen i mi bwysleisio pwysigrwydd cynhaliaeth deilwng heddiw, un ninne hefyd, ac fe gredai fod yna lawer fydde'n eilio elfed, gwell ag arian a chlod i'r gweithiwr fydd cyfle i weithio. Mewn sawl noson o ryw banel holi, bu rhaid i'r panel wynebu droion y cwestiwn prydferthwch neu waith. Gofynnwyd y cwestiwn yn aml fel pe ba'r rhaid dewis yngdynt. Ond ni ellir cadw'r ddau? Mae tomenni chwarel a tipiau glo wedi anharddu ein gwlad ar hyd y blynyddoedd a mwyn sicrhau gwaith yn y gorffennol. Ond gyda chynllunio ewyllus da yn hytrach na thrachwant a melw, ni ddylent anharddu bro o gwbl. Rhaid cael cynhaliaeth, medd Isaac. Adlais o eiriau gweddi'r arglwydd, efallai, bara beunyddiol. Fe fydde'n unen cytuno gyda gef a gyda elfed. Nid cardod i ddyn o'n gwaith, mae dyn yn rhy fawr i gardod, mae cardod yn gadael craith, mae'r graith yn magu nychdod. Gwy'r Cymru am y graith a'r nychdod sy'n dod pan fod diffyg gwaith. Arwen dynion i ladrata a dwyn mewn anobaith. Problem fawr i ni yn y gorllewin wrth gwrs yw i ieuenctid yn gorfod gadael bro a thlodi'r gymdeithas. Oes mae craith a nychdod pan fo cynhaliaeth. Roedd Isaac yn iawn. Mae cynhaliaeth yn bwysig. Os darllenwch chi hanes y gymdeithas fach Gristnogol ar ddechrau llyfr yr actau, fe welwch fod yno ofalu am gynhaliaeth i'r bobl, ac apwyntiwyd 7 i ofalu am y gynhaliaeth i'r gymdeithas. Mae gofalu am y tlawd ar anghennus yn syrthio mewn i'r rimit bob Cristion. Fe glywch i sawl gwleidydd yn honni bod yn Gristion. Ond edrychwch ar eu gweithredoedd nhw, mwyn gweld beth yw nhw go iawn. Roedd cynhaliaeth yn bwysig bryd hynny, a mae'n dal yn bwysig o hyd. Mae rhywbeth arall
pwysig am y pydew hwn a gloddiodd Isac. Nid ar ei gyfer ei hunan yn unig y trefnodd, fe'i trefnodd ar gyfer y dyfodol. Nid ar gyfer rhywbeth ar gyfer y presennol yn unig, ond ar gyfer y fori hefyd. Sicrhaodd gynhaliaeth a fyddai'n fendith i'w blant hefyd. Byddai'r oes newydd yn cael bendith o'r pydew hwn. Wy'n siŵr y dylai hyn fod yn amlwg o hyd yn ein perthynas ni a sicrhau gwaith a chynhaliaeth. Cytunwn ag Isac, mae angen sicrhau gwaith, cynhaliaeth i ddyn. Cloddiasant yn o bydew. Wrth symud eto drwy eiriau'r adnod gwelwn hyn, ac yno gosododd ei babell. Codi pabell hwntag yma cyn hyn, ond yma gosod pabell. Unwaith eto rhaid i ni newid y termau ddeall y neges. Rhaid dod ar ymadrodd hwn up to date. Fel hyn y grawn ni, yno y gwnaeth ei gartref. Nid codi tŷ, ond gwneud cartref. Chi wedi clywed fi'n gweud fwy nag unwaith fod yn gas gen i weld arwyddion homes for sale. Nid rhywbeth y gallwch chi brynu i'w cartref. Mi allwch chi brynu tŷ, ond rhaid gwneud cartref. Dywed yr Oxford Dictionary, houses, adeilad i fyw ynddo. Mae cartref ac eilwyd yn rhywbeth llawer amgenach na hynny. Yno y gwnaeth ei gartref. Ysgrifennodd O.M. Edwards, flynyddoedd lawer yn ôl, lyfr yn dweud hanes pobl amlwg Cymru. Rhai gyfrannodd yn helaeth, ac enw'r llyfr yw Cartrefi Cymru. Os ydyn ymfagu cymeriadau da a gloiw, gofalwn am yr eilwyd a'r cartref. Mae gweithwyr cymdeithasol heddiw yn pwysleisio o hyd werth y cartref a'r eilwyd. Mae eu profiad yn ei gorfodi wneud hynny. Dyma ddywed un dyfyniad llawer dydd am borstal. The vast majority come from bad homes. Nid bad houses, yn gymaint ond bad homes. Roedd teulu bach wedi cael ei gyrru o'i pentref a'i gwlad yn ffoaduried mewn gwlad estron fel sy'n digwydd llawer i aml erbyn hyn. A dyma ei geiriau nhw, y mae gennym ni gartref, ond nid oes gennym di i wosod ynddo. Na chi dda, ynddo fe? Mae gennym ni gartref, ond nid oes gennym di i wosod ynddo. Mor wahanol yw stori llawer yn gwlad ni. Mae gennym ni dau, ond oes gennym ni gartref yno. Gall y llywodraeth a'r cyngor godi tai i ni, ond rhaid ei wneud yn gartref. Gwaith tawel, di sôn amdano, yw gwneud tŷ yn eilwyd. Ond mae'r ffrwyth ddaw o hynny yn ardderchog. Wedi bod yn codi pabell yr oedd Isac, ond nawr mae e'n gosod y babell. Rhaid i ninnau greu cartrefi, gwneud eilwyd, allan o'r tai yr ydym yn byw ynddynt. Mae'n cartref, yn heilwyd, llawer pwysicach na'n tai. Allwn ni symud yn cartref, ond nid felly y tŷ. Y peth arall wnaeth Isac, a'r peth pwysicaf, oedd fe a adeiladodd yno allor. Fe a adeiladodd yno allor. Roedd cynhaliaeth a chartref yn bwysig iawn, ond y peth cyntaf a wnaeth Isac yn Beerseba oedd codi allor. Mae'n rhoi lle blaenaf i'r ysbrydol, a hynny yn dylanwadu ar bopeth arall. Mae cysgod yr allor ar y pydew ac ar y babell. Mae'r pydew sydd yma'n bwysig. Mae'r babell yn bwysig iawn. Ond codi'r allor wnaeth Isac gynta, ac yna codi'r ddau arall yn ymyl yr allor. Y wyddom ninnau pa mor bwysig yw gwaith, cynhaliaeth. Mae gwneud eilwyd a chartref yn waith pwysig. Ond mae'n holl bwysig fod cysgod yr allor ar hain. Cysgod y capel. Mae allor yn cydnabod hawliau Duw. A nid golygu rwyf allor o geri, coed ac air, ond yr hyn sy'n cydnabod hawliau Duw. Clyddiodd yr hen goliar sydd ddyfnder y ddeiar, codasant dau a'i gwneud yn gartrefi, ond gofalwyd codi capel.
A beth yw'r hen capeli yma ond allorau? Manna i ddyn gydnabod hawliau Duw. Fe ddigwyddodd yn yr ardal hon, ac fe ddigwyddodd yn ôl yn nhref Eisac. Dylai cysgod yr allor fod dros ein holl fywyd. A hyn yw ganfod yn hanes Eisac. Nid crefydd yw dod i mewn compartment yw crefydd Iesu Grist. Mae'n ymwneud ar oll o fywyd. Fe welwch chi gynllunwyr heddiw yn planio tref newydd, a'r cynlluniau'n ardderchog, yn y shopping precinct, a banciau, os chi lwcus, sinemau neu addau, ac ar y gornel yn rhywle, space for places of worship. Cododd yr hen bobl capeli yn y canol. Yn y canol. Crist yn y canol. Heddiw ni'n sicrhau lle neu addau bingo a chlybiau yn y canol. Joshua, a'r hen genedl yn cyrraedd mynydd Ebal yng Nghanan. Roedd e'n twrth y gwaith o ennill gwell gwlad iddyn nhw hunain, ennill gwell byd, sicrhau gwell amgylchiadau i'w plant. A chi rhywbeth canmoladwy, ynddo fe? Brwydro'n galed ymladd yn gyson, ond Joshua a adeiladodd allor i'r arglwydd Dduw. Cydnabod Duw, codi allor. Dim ond yng nghysgod yr allor, mae diogelwch i wlad a chartref. Mae diogelwch a heddwch mewn cydnabod Duw. Mae arna i ofn mae'r adnod fodern yw gwyneu byd y genedl y mae ganddi fwy o arfau a bomiau na neb arall. Ond, fe erys yr hen adnod. Gwyneu byd y genedl y mae'r arglwydd yn ddiw iddi. Ie, gwyneu byd y genedl y mae'r arglwydd yn ddiw iddi. Roedd y pydew yn bwysig, cynhaliaeth yn bwysig. Roedd gosod pabell yn bwysig, cartref yn bwysig. Ond cofiwch o'i hyd, mae y peth cyntaf i Eisac oedd gofalu fod cysgor yr allor ar y pydew ac ar ei gartref. Boed i ninnau, ddilyn ei esiampl. Er mwyn ei enw. Amen.